Nilhah pha, Akashvani Kohima a angai bangin Kuki program akipan kit tai. Thuphong a pang Sehmin Sitlhou, amasan thuso thumakai. Education Minister Dharmendra Pradhan in apanmun haisan, CJP in jong kiphin abol u, vohai tau. Themjil lam suhpat cheh theina dinga, atong atham di kisuhtah angai ji tia Governor Nand Kishore Yadav in kouna anei. Captain N Kenguruse javetsahna a Kargil Vijay Diwas bike rally ana chelha. Tun thuso lhingin. Totna tobanga ana kiphutdoh Cockroach Janta Party, CJP in Jantar Mantar a gamsung pumpi hotling leuva lhakhat maimai kiphin abol u, janhi chun athilthu musanpeh nan Union Education Minister Dharmendra Pradhan chun panmun a-otdoh tan ahi. Ama khela mopohna kipe Union Minister Pralhad Joshi hi 10 note alui toh athah kilheng tobang bep ahung hidem ti hi lungthim aumin, ajeh chu Central Government hi japi langa apang pon, anen lai luhdoh louva, aselna di maimaija thil khat na amoh khu got ahile vang, tua pa jong sot deh lou ding, simlai ho chunga adihlou kibol jingna jong tang deh lou ding ahi. International University Nagaland, Chumukedima a Academic Staff College chule Naturopathy, Physiotherapy le Medical Laboratory Science Unit ho hondohna kin a chun Governor Nand Kishore Yadav in themjil sang lam suhhat chehna dia kholgil lam, entrepreneurship chule jilkung le natong jouse aphapen nei angai ji tin ana seije. Hiche muna kon jilkung phatah tah ahung kisepdoh diu kinep aumin chule tahsa kivetsahna thei ho hi akom vela mipiten ahin phatchompi diu jong ginchat aume ana ti. Milun Yadav in Nagaland in boina akimaitopi ho hi thil thah thah pohdohna le changval chihna thepna mangcha a lampi akhutdoh uva, tohmun hol hilouvin tohmun semdoh joh higou hen tin jillai ho ana tilun ahi. 1999 Kargil gal a sepai hangsan jouse geldoh kit nan IGAR North in janhi chun a 27 channa Kargil Vijay Diwas ahitoh lhona Captain N Kenguruse minin bike rally khat ana gongun, Assam Rifles Garrison Helipad Kohima apat bike rally chu Governor Nand Kishore Yadav in ana jap hongin ahi. Hiche rally a chun ex-servicemen, motorcycle club chom chom a member ho le kiloikhomna thalheng hon pan ana lauvin, Captain N Kenguruse MVC Memorial Nehrma chan ana kitol uvin, javetsahna kin gon chomcha khat jong ana neikhom uve. Thuso ho hi Akashvani Kohima a kon hung kiphong ahi. Mann Ki Baat program a Prime Minister Narendra Modi in Kargil Vijay Diwas toh kitoh in gamsung dinga hinkho phal ngama pang sepai jouse akigeldoh cheh uvin, tuhin gamsung kivenphatna thei manchah semdoh hihen, gam chom a kon kilason chule gam tampi toh kikhaokhina suhthoh ahitauvin, ipi hile tuni kho Kargil Vijay Diwas ahitoh lhona, gam miten gamsung dinga hinkho tohdoh sepai jouse ijanau pehcheh angai ji ati. Gotwi kholna, twisam ho chohing kitna chule thingkeh phuna tohgon Catch the Rain campaign tulha nisim 4 a kon kipatdoh thu, khatvei man dinga plastic a kon thil kisem le nen le buhsi khol ding dan chujongle Japan a natong astrophysicist Dr. Ronaldo Laishram min jong aphana phupoh in ahi. Mokokchung District sung Anget Yongpang Assembly Constituency noiya khosung jouse hopphah nan Department of Animal Husbandry and Veterinary Services ten Anget Yongpang Development Board toh kithokhom nan Livestock Insurance Scheme hondoh anei tauve. Hiche noiya hi gancha vah hon phatchomna amuna lah uva percent 15 bou alesah diu, akivat percent 85 hi Centre le State Government in aditpeh diu akiti. Kin a chun Water Resources Advisor Tongpang Ozakom in tohgon patna a sum le pai to dise aman avetpeh din ana seiphongin panla atamna thei chan din kouna jong ana neitha e. Animal Husbandry and Veterinary Services a Director Kokehebi Waire in, hiche scheme hin insona gancha 10 bou ahopphah in, tuta di dingin African Swine Fever jeh a gancha athi ho vang ahoppha poi ana ti. Achesa tulha nisim 20 nikho a Yezami le Tiju lei kikah mun chimin Zunheboto tolpi sunga khosa hon twi lahna pipen a anei u pipeline asuse khan, hiche thu a PHED Zunheboto SDO Engineer Bito T Zimo in pipeline chule lampi nasathim tah a tohkha ahijeh in, amun tah gaphah ding aboi thimin, asemphat ding hi ijem atile lhakhat tobang suhlut hung hinte ajeh chu. Lampi hi semphat hung ngai masa ding chujongle pipeline thah ahung lhun nga ngai kit ding ahin, hijeh a mipiten thil umdan ho hi hahsa lheh jongle hin hethem uhen tin temna le ngehna ahin nei ji. Tanglouva gujuh in lampi ho umdan set lama apui cheh cheh toh lhona, phalpehna khela thil gih pu le gari len ho apetpetna kon National Highway 29 chule National Highway 2 a alhai le diu khamna thupeh Dimapur DC Tinojong Shichang in asotan ahi. Japi hoibit, lampi depna ding le traffic tehna vetkol ahi jouna dia hiche thupeh aso thu seichet ahin nei ji. Mopo ho koma aphat masanga phalna kilah chule alou theilouva solngai gari len ho ijat ham vang lhaisah hidiu ahi tin aseibe. Thusoh khumkhana din avelin thusoh thumakai. Education Minister Dharmendra Pradhan in apanmun haisan, CJP in jong kiphin abol vo hai tau. Themjil lam suhphat cheh theina dia atong atham ding kisuhtah angai je tia Governor Nand Kishore Yadav in kouna anei. Chule Captain N Kenguruse javetsahna a Kargil Vijay Diwas bike rally ana chelha. Thusoh hichan chu ahitai. Tun lamhoi chong lamkaina a vahchoina la kisa ngaipan u hite.